حکومەتی سووریا و سەرهەڵداوانی وڵاتەکە لەسەر ئاگربەست ڕێکدەکەون. لەگەڵ بەرەوپێشچوونەکانی لەشکری عێراق بەرەو شاری موسڵ، خەڵکی زیاتر ناوچەکە جێدەهێڵن. سیناتی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا دەست دەکا بە تاوتوێکردنی دەستنیشانکراوەکان بۆ پۆستەکانی حکوومەتەکەی دۆناڵد ترامپ. ساڵی نوێتان پیرۆزە و خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. بە سڵاڤێن گەرم و پیرۆزباهیێن ساڵا نوو ئەڤ بەرناما پشکا کوردیا دەنگێ ئەمەریکا لە واشتن تێ وەشاندن و ڕۆژێن سێشەم و هەینی ژی ڕاستەوخوا لە کەنالی ئێن ئاڕ تی تێ دیتن. لە گۆڕا ئاژانسێن جیهانی سەرۆکێ ڕووسی دبێژە ئەو دیپلۆماتێن ئەمریکی ژ ڕووسیا دەرناخا. دوه مۆسکۆ گوتبوو ئەوێ بەرسڤا بڕیارا ئەمریکا یا دەرخستنا دیپلۆماتێن ڕووسی بدا. ئیرۆ هەینی وەزیرێ دەرڤەی ڕووسی سێرگەی لاڤرۆڤ گوت دیپلۆماتێن ئەمریکی وێ نکاربن ئاڤاهیێن خوە لە مۆسکۆ بکار بینن. ڕاپۆرتێن دەزگەهێن ڕاگەهاندنا ئەمریکی ڕاگەهاندبوو کو کرەملن خوەندنگەهێن ئەمریکی لە مۆسکۆ داخستنە، لێ پەیڤدارەکا وەزارەتا دەرڤەیا ڕووسی حاشا لوان ڕاپۆرتان کرد. ئەم لێدوانانەی مۆسکۆ وەک کاردانەوەیە بەرامبەر ئەو سزایانەی سەرۆک ئۆباما سەپاندیە سەر ڕووسیا، ئەم سزایانەش وەک وەڵامێک بووە بەرامبەر ئەو قسەو باسانەی لەسەر دەستێوەردانی ڕووسیا بووە لە هەڵبژاردنەکەی سەرۆکایەتی ئەمریکادا. بەڕێوبەرایەتی ئەمریکا فرمانی داوە لە ماوەی 72 کاتژمێردا 35 دیپلۆمات و خانەوادەکانیان لە باڵیۆزخانەی ڕووسیا لە واشنتنی پایتەخت و کونسوڵخانەی ڕووسیا لە سان فرانسیسکۆ ئەمریکا جێبهێڵن. شەڤدی ئاگربەستا ناڤبەرا حکومەتا سووری و ڕکابەریێ کەفتە کار پشتی هەر دوو لا ب شەرتێن ئاگربەستا ب ناڤبەریا ڕووسیا و تورکیە قایل بووین. کۆمەڵێن کو نەتەوێن یەکگرتی ب تیرۆرست ناس دکە نە د ڕێکەفتنێ دا نە. ئەگەر ئاگربەست جێه گرت دانوستاندنێن ئاشتیێ د نێڤبەرا هەر دوو لایەنێن دژبەردا دێ ل کازاخستانێ دەست پێ بکن. Ji berî rêkeftina agirbesta şerê navxwe yê Sûriyê bi çend demjimêran bikevte karî, hêzên hikûmeta Sûriyê deverên jêr desthilata serhildayên Sûrî bi dijwarî topbaran kir ku piraniya qurbaniyan zarokên dibistanê bûn. Sererê şer û hevçûnên demkurt li hema û çendîn deverên nêzîkî Şamê çêbûn, lê agirbesta bi çavdêriya Rûsya û Tirkiyê heta niha berdewam e û ev e bipêşveçûneka siyasî ya here giring li demê şeş mehên borî tête dîtin. Serokê Rûsya dibêjit belgehnamên rêkeftinê wê pirsgirêka Sûriye çareser biket. Sê belgename hatine îmzakirin. Ya yekê derbarey agirbestê ye di navbera hikûmet û opozisyonê de. Ya duê pêngavên çavdêrî û kontrolkirina agirbestê ne û ya siyê amadehî ne ji bo destpêkirina danûstandinên aştiyê. Karbidestên Tirkiye dibêjin hêzên Kurdên Sûriye ewên Amerîka piştevaniya wan dikit nabine behrek ji prosa aştiyê. Li dema Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan vê rêkeftinê bi dîrokî nav dikit û da zanîn ku pêvajoya aştiyê ya çaverêkirî li Astana cihê danûstandinên aştiya netewên êgirtî nagirit. Lê eger cihê wê negirtin ev e bi wata hindê têt ku Serokê Sûriye Beşar El Esed li gor biryarên Netewên Yekgirtî çi rolek di pêşeroja welatî de nabit. û rikeberiya Sûrî vê helwîstê wê li Istana werbigire. Rosa aştiyê li gor beyannama Cinêva yekê bi wata nemana Esed li paşeroja Sûriya bû. Rûsya û Îran ewên ladana Serokê Sûriye red dikin wê rêpirî astengên helwîstên opozisyonê bin û herwesa astengên komelên çekdarên Şîe ewên Tirkiye mana wan li Sûriye red diket û Sûriye dibêjit rewş piştî girtina Helebê hate guhartin. ما بعد تحریر حلب. Piştî azadkirina Helebê ne wekû berî wê ye û li dawiyê de divê serkeftin li Helebê bo armancên siyasî bihête bikarînan. Serok û hikûmeta Sûriye ewa piştevaniya xurt ji Îranê û Rûsya û çekdarên Şîe lê tê kirin, niyaz niye dest ji desthilatê berdit ku şareza bawer dikin agirbest stratejiyeke bo bihêzkirina desthilata xwe. Ev e hewldanek e bo dabeşkirina opozisyona Sûrî, aliyek bi ser Rûsya ve û aliyek bi ser Tirkiya û aliyê siyê yê opozisyonê dê berdewam bin li ser şerî. Her çend e Rûsya navên komelên çekdarên Sûriye ewên rêkeftin îmza kirîn belav kir, lê daxuyaniyên hindek ji wan a qayilbûnê red dikin ku gumanê dixte ser bidawîhatina nizîk ya tundûtîjiyan li Sûriye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. هەروەک لە ڕاپۆرتەکەشدا بینیمان حکوومەتی سووریا و سەرهەڵداوانی ئۆپزسیۆن گەیشتوونەتە ڕێککەوتنی ئاگربەست و وەک هەواڵەکانیش لە مۆسکۆوە دەڵێن بڕیاریشە هەردوو لا دانوستاندنی ئاشتی دەست پێ بکەن بە مەبەستی کۆتایی هێنان بە شەڕی ناوخۆی سووریا. دکتۆر زارا ساڵح، شیکەرەوەی سیاسی لە لەندەنەوە ڕاستەوخۆ لەگەڵمانە. دکتۆر سوپاس بۆ ئامادەبوونت. یەکەم پرسیاریشم ئەوەیە ئایا دەکرێ ئەم ئاگربەستە وەها ببینرێ کە سەرەتایەکە بۆ کۆتایی هێنان بە بە قەیرانی سووریا؟ بەلێ دەم باش، هەلبەت ئەڤ جارە سێیەمینە گۆ ئیرۆ گۆ دڤێ ساڵێ دە ئاگربەست پێک تێ، لێ هەردوو جارێ بووری تێک چوو، لێ ئەڤ جارە سێیەمین بەڕاستی یانی ڕووسیا دخوازێ بە ئاوایەکی جدی ڤێ ئاگربەستێ ببێ سەریش بەرگۆ هەول ددێ گۆ ئەو رێکەفتنا وێ لگەل تورکیا گۆ ئیرۆ نموونە حەلەبێ ژێرە وەکا دیارە گۆ کاری بوو هەلوەستێ بگوهرێ هندروێ سووریێ دە لە ئالیێ رێژیمێ لە ئالیێ دن ژی ئەو رووسیا و ترکیا دخوازن بەرژەوەندیێن خوەن بپارێزن بەری گۆ دۆناڵد ترامپ وەرێ سەر رێڤەبەریا ئەمریکا. هەلبەت di vir de wê astengî hebin ji ber ku misogerên vê vê hevpeymanê Rûsya û Tirkiye ye lê faktorekî giring giring jî heye ew Îran e em ji bêr nekin. بەڵێ. جەنابت ئاماژە بەوە دەکەی کە مۆسکۆ و هەروەها ئەنکەرە دەخوازن بەرژەوەندیی خۆیان بپارێزن. بەرژەوەندی ئەم دوو وڵاتە لە مانەوەی ڕژێمەکەی بەشار ئەلئەسەددایە؟ بەلێ هەلبەت دەربارەی رووسیا دە، رووسیا ژێرە پێویستە گۆ سیستێمە سیستێما سووری بتەڤایی بمێنێ بۆ کاربێ بەرژەوەندیێ خۆ رووسیا وەکە دەولەت بپارێزێ. د دەما نها دا ئەو دخوازێ بەشار ئەسەد بمێنێ سەر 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 دەستهلاتیا سووری لێ پشتی ڤەگوهەستنا سیاسی ژێرە نەگەلکی کێشەیە گۆ ئەگەر بەشار ئەسەد پشتی هلبژارتنا بێ گۆرتن ئەڤ کێشە دڤردا هنەکی دژبەری ناڤبەرا بەرژەوەندیێن روسیا و ئیرانێ دەچێت بش بەر گۆ ئیران ناخوازێ گۆ بەشار ئەسەد سەر دەستهلاتێ هەرێ ژخۆ ترکیا ئەو بەرژەوەندیێن وێن دین هەنە جودانە ژ ئێ رووسیا و ئیرانێ دڤێ دەربارێ دا. بەڵێ، مۆسکۆ ئاماژەی بەوە کردووە، لە پاش ئەم ئاگربەستە کۆبوونەوە بۆ ئاشتی دەکرێت، دانوستاندن بۆ ئاشتی دەکرێت لە لە سووریادا، بەڵام بەپێی لێدوانێکی ساڵح موسلم هاوسەرۆکی پەیەدە ئاماژەی بەوە کردووە کە کورد بانگێشت نەکراوە. چ جۆرە ئاشتییەکە لە لە سووریادا ئەگەر کورد بەشدار نەبێ؟ بەلێ jixwe ev pîlaneke gelekî ne baş e derbarê pirsa kurdî de. Yek cê ji ber ku îro her sê dewlet yanî Rûsya û Tirkiye û Îran gihiştine hev, yek ji xalên ku ev welat ser gihiştine hev pirsa kurdî bû nemaze di navbera Îran û Tirkiye de. Tirkiye ji aliyê xwe ve bazara wê dana Helebê ji Rûsa re û ji rejîmê re, ew jî derva destwerdanê di hundir wê babê re bike û derbasî Bakur bibe ji bo dewleta Kurdî ya ku metirsiya wê ye çê nebe. Li vir de îro di baweriya min de axaftinên Salih Muslim rast tê ji ber ku çi ev ev agirbest bi xwe Çêbûye li ser astê ku rejîm û rikberî bigê hev. Lê ji ber ku Kurd îro di rewşeke ne yekbûyî de ne, Kurd li hêleke din in yanî ne yek yekgirtî ne, ev pirsa Kurdî hinekî lawaz dibe. Îro em bînin îro berjewendiyên Tirka û Rûsa gihiştine hev ser ser derbarê pirsa Kurdî de. Ev tişî metirsiyeke ser pirsa Kurdî di baweriya me de. ئەو ئەو کۆبوونەوەی کە کرا کورد لە لە سووریادا کردی و هەرێمی فێدراڵی لە باکووری سووریادا ڕاگەیاند، بە ڕای جەنابت چ جۆرە پەیوەندییەکی هەیە لەگەڵ ئەم ئاگربەستەی کە لە لە شەوی ڕابردووەوە کاری پێ دەکرێ؟ بەلێ هەلبەت ئەم تەڤدە دزانن گو ئیرۆ PYD وەکە گو ئەمریکا پشتەڤانیا وێ دکێ و رووسیا ژی تا تا رادەیەکێ پشتەڤانیا وێ دکێ. ئەڤ پلانە ها باوەریا من دە بێهتر Ji aliyê Rûsya ve hat. Ji ber Rûsya dixwaze ku Kurd beşdar bin di veguhestina siyasî û di civaka ku çê bibe li Kazaxistanê. Sedema ku PYD yan jî YPG dibe dibe kêşe li cem Tirkiya, Rûsya ji wan re got ku hûn dikarin navê xwe biguherin û yan jî hûn dikaribin weke hemû hêzên Kurdî Di hundir wê hêzên Kurdî siyasî di hundir wê Sûriyê de karibin bi yek navî ne bi navê PYD yan jî Hêzên Sûriya Demokrat beşdarî. گفتوگۆیا ببن. Loma ev ev pêşniyar hat ji aliyê Rûsa ve. Di vir de pirs divegerê cem Kurda ku karibin îro nûnertiyeke xwe serbixwe ava bikin, dûrî nakokiyên ku heye ku karibin beşdar bin û behra xwe di Sûriya paşerojê de bibin. بە ڕای جەنابت کامیان ڕۆڵیان زیاتر دەبێت لە سەقامگیری، لە ئارامی، لە جێگیری سیاسی و ئاسایشی لە لە سووریادا، وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا یا ڕووسیا؟ Di baweriya min de yanî hemû çi hevpeymanên ku niha çê dibin wê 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 ne temam be yanî wê wê qels be ji eger Amerîka tê Amerîka û Ewropa tê de ne beşdar bin. Ji ber ku em em dizanin yanî rola sereke di guhertina cîhanî de Amerîka ye. Ev ev pêkhatiyên ku çê dibin ha ji aliyê Rûsya ve û Tirkiye ve jî ew amadekirine Bo hatina Donald Trump ji bo karibin berjewendiyên xwe biparêzin di paşeroja sala nû de. Zor spas te dekem Doktor Zara. Spas bo te jî. Zor spas. Spêdeya îro heyînî xelkê taxê Semah li rexê Mûsilê malên xwe hêlan û bi piyan berev deverên jêrdestê hêzên hikûmetê çûn. Derketina xelkê hevdemê pêşketina hêzên hikûmeta Iraqê ne li operasyonên dijî Komela Dewleta Îslamî daiş li Mûsilê. Piraniya xelkê ji Mûsilê direvin, sivîlin alayên spî bilind dikin û rû dikin kampên penaberan li deverên tena. Doh serbazên Iraqê bi piştevaniya hêrîşên firokên hevpeymanan pêtir çûne nav rojhilata bajar piştî hêrîşên hêrişan ji çend aliyan li ser daiş. دوو نەوجەوانی ئێزدی توانیویانە خۆیان لە دەستی داعش ڕزگار بکەن و ئێستا لە ئۆردوگای ئێسیا دەژین و بە پەیامنێری دەنگی ئەمریکایان وتووە تێرۆریستانی داعش لە بنکەکانی تەلەعفەر و موسڵ مەشق و ڕاهێنانیان پێکردوون تا ببنە هێرشبەری خۆکوژ و دەشڵێن ناچاریان کردوون سروتە ئیسلامییەکان بەجێبگەیەنن. ئەمیر و ئەحمەد هەردوو برایên yekin û xelkê Şengalê ne û nûke aware ne li deşta Mûsil kempa Êsiya. Beriya mawekî herdû ji destên çekdarên daiş qurtal bûyne û quynaxa neh roj û neh şevan bi rêkên qaçax hatîne û heta gehiştîne cihê êmin. Herdû bira ji ewan zaro û sinêlên êzdiyan e, ewên meşq û rahênanên leşkerî pêt hatine kirin li mieskerê Tel'fer û Mûsil ji layê çekdarên Dewleta Îslamî ve. Em meheke li mieskerê Mûsil bûn. Em mehekê li wê derê bûn. Em wan jî sibehê zû de em radikirin saet çar em radikin ser nimêjê selat me dikir û em dibirine a tedrîbê wan cîsî bû û wan jî meqte'ê serbirinê bûn û wan jî hîzamê nasif bûn û gotine ma got hûn vê derê bisilman naben got me we bena dewletê li erebî. Got dewletê erebî got qenc bisilman bielmina a îslametê got bin micahid mislîmîn got werine vê derê em ê we bena got herine şerê kafir eşker êzidîya bû. Em xwe ayrî bidîn em esker em miş me esker em me eskera der revandin û gotene me herin got selatê bikin Quranî şemal dan û me silah tedrîb dan û razbûna me tedrîb me dikin razbûna me got şinawa bikin yek ji me nikarî şinawa bike. Bi zor dikir heta bes me elimandina Quranê û selatê. Her du bira diyar dikin ku gelek corên rahênanan pêt hatine kirin ku çawa mirov dê serê mirovekî lê veket, her wesa demê kesek xwe teqînîtin bi kemereka mînrêjkirî û zêdebarî wanên ayînê Îslamê. Daiş silah nîşan me dan, min derreban tedrîb me dikirin û ev qumbel nîşan me dan. Ev ê nasê ve zam xwe dike. Ew nîşan me dan got em herin got em herin xwe pêşmerge de bifecirînin ku pêşmerge kafir in. Vê hek ji me êk danîn hejmal danî tê ku hûn pişta xwe şidînin ku wextê hûn çûne a şerê pêşmerga wan ku xêr yanî dugmika pê ve ku hûn bidewsîn ku hûn xwenda fecirînin ku hûn mişka dikujin ku hûn çûne bihuştê. Her ji destpêka karesata Şengalê çekdarên daiş çendîn mieskerên tedrîbî vekiribûn ji bo zaro û sinêlên êzdiyan li Tel'fer û Mosil û Reqe Bo wê çendê ku têgehê xwe di nava mêşkê van zaroyan de durist bikin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. Ev renge tawanên Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li dijî Êzidiyan û kêmaniyên diyên olî li Iraqê û li Sûriye weke cinosaydê hatine naskirin ji aliyê çendîn hikûmet û saziyên civaka nêvneteweyî ve lê hêşta tawanbarên vê cinosaydê neketine pêş dadgeheke nêvneteweyî. Gelo çima? Hevdemê ku Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li Iraq û li Sûriye berderban dikeve, tengav dibe, Daxwaza çalakvanên Êzdî bo damezrandina dadgeha taybet ji bo dadgehkirina tawanbarên conosaîda kêmaniyên olî li Dadgeha Nêvneteweyî nû dibe. Nadiya Murad balyoza Niyazpakiyê ya Netewên Yekgirtî gota Kombûneka Netewên Yekgirtî ew tê nagihe çima cîhan bêdeng e û hêşta vekolîn li ser hestiyên dayika wê û sedan kuştiyên bi destê DAIŞ di goran de nehatiye kirin. وأنا أطالب منكم على الأقل. Ez daxwazê ji we dikim ku bi kêmî pêngava yekkê bavêjin berev dadweriyê ji giş Iraqiyan re û qurbaniyên şer û cenosayd û bazirganiya bi mirovan. Heta ez rojekê ji rojan bikaribim rastî wan tawanbaran bim di holeka dadgehê de û bêjim ka wan çi bi min kir. Da ew bizanin ka Neteweyên Yekgirtî çi ye. Em gelek li benda vê rojê mane. Li Wezareta Derve ya Amerîkî ev pirs careka dî hate azirandin. Peyvdarê wezaretê John Kirby got em hevsozên Nadiya Murad in. Em digel şirîkên xwe li Netewên Yekgirtî kar dikein û em li ser soza xwe ne. Tawanên li Iraqê û cihên din hatîn encamdayîn. Weka kuştin û birîndarkirina jimareka mezina xelkî, wêrankirina paşmayên dîrokî, derbiderkirin, gorîna bi zorî ya olî, zêdegavên seksî, helbet li dijî kêmanên olî wekî êzidiyan. Me guman nîne kesên ew tawan encam dayîn dê bigihene cezayê xwe. Tawanên ku DAIŞ li dijî êzidiyan û kêmaniyên diyên olî li Iraqê û li Sûriya kirîn weke cinosayd hatiye naskirin, ji aliyê Komîteyên Netewên Yekgirtî ve, Hikûmeta Amerîkî û Êketiya Ewropî û çendîn saziyên nêvneteweyî. Lê xebatkarên vê rêkê bawer dikin ev ne bes e çunke ew cenosayd hêşta berdewam e. والمؤسف ان هذه الابادة لا تزال مستمرة ولم. Mixabin ev cenosid heşta berdewam e û meclîsa we nerawestîne. Eger civaka navneteweyî û welatên demokratxwaz me neparêzin, Komelên din di carekê de bi navê olê me bikin armanca cenosideka din. Endama berê ya Parlemanê Iraqê ji Şengalê Emîne Seîd li civînan taybet a Netewên Yekgirtî bû û daxwaza kiryaran kir ne bes ji bo dadgehkirina tawanbarên DAIŞ belku ji bo rêgirtinê li cenosaydan li paşerojê. Diyar e ev daxwazên Êzdiyan rastî pirsên yasayî û qanûnî dibin. Li gora Dadgeha Tawana ya Nêvneteweyî divêt welatek endamê dadgehê be heta bikaribe dozê li ser tawanbaran tomar bike. Iraq ne endam e û hêjta çi welatên endamên Dadgeha Bilind a Tawana ev pirs bi stoyê xwe ve negirtiye. Lê taybetmendê yasayên nêvneteweyî Doktor Seîd Çîço piştrast dike ku di navendên hikûmeta Iraqê de livînek di vê arasteyê de heye. Ka em ê ser rêyeke dî şoz bikein, madda reqem 12 feqera sê Nîzamê Roma heqî dete dewletekê ne ew bi mehkemê de qebûl ket îxtisasa mehkemê. Çalakvan tê digehin ku tevgera ji vê armancê re wê bi asteng be û dirêj vekêşe. Lê hêvî dikin eger ev girêheya qanûnî li pêşgihandina pirsa cenosaîdê li pêşdadgeha cîhanî vebe, ew rastî aloziyên siyasî nebin. یەکێک لە پەرەسەندنە گرنگەکانی ساڵی 2016 لە تورکیا، هەوڵە سەرنەگرتووەکەی کودەتاکەی مانگی حەوت بوو. دوابەدوای ئەم هەوڵە، ئانکەرە باری نائاسایی لە وڵاتەکەدا ڕاگەیاند و بە هەزاران کەس دەستگیرکران بە تاوانەکانی هەبوونی پەیوەندی بە ڕێکخراوە تێرۆریستییەکانەوە. Di sala 2016 de bûyera herî mezin li Tirkiye qewimî darbeya leşkerî bû. Şêva pazdehê Tirmehê beşek ji leşkeriya Tirkiye hewl da ku dest danin li ser desthilatdariya Tirkiye. Dewleta Tirkiye ji ber vê darbeya leşkerî rêxistina Fethullah Gülen tawanbar dike. Fethullah Gülen ve zîdetirê deh sala li Amerîka li eyaleta Pensilvanya dimîne. Dewleta Tirkiye çendîn caran bi fermî daxwaza teslîmkirina Fethullah Gülen ji Amerîka kirîbû. Lê belê hîn ti encam ji vê daxwazê derneketiye. Eger em hevalbendên stratejîk bin, divê hûn wî kesê ku li Pennsylvania dimîne teslîmê me bikin. Di darbeya leşkerî de Serokkoman Recep Tayyip Erdogan banga çûna derve ji gelê Tirkiye kirîbû. Piştî vê bangê bi hezaran hemwelatiyên Tirkiye çûn derve. Gorî agahiyan di darbeya leşkerî ya ne serfirazî de 270 hemwelatiyê Tirkiye hatine kuştin. Artık bu yapının her okulu. Îro şûn ve hemî dibistanên ku pêwendiyên wan bi vê rêxistinê re hene, hemî komele, weqfên wan, saziyên wan rêxistinên terorîst in. Piştî darbeya leşkerî operasyonên berfireh dest pê kir. Heta niha zîdetirê 40,000 kes hatine binçavkirin û 70,000 kes jî ji karê xwe hatine dûrxistin. Di heman demê de jî gelek operasyon li ser çapemeniyê jî hatiye çêkirin. Hîn 145 rojnamevan di girtîgehên Tirkiye de ne û 195 beşên çapemeniyê jî hatine girtin. Û desthilatdarên Tirkiye dibêjin heta kesekî peywendiyên bi rêxistina Fethullah Gulen re hene operasyonên me ne berdewam be. Û Serokwezîrê Tirkiye Bînalî Yildirim jî dibêje em hêza xwe ji gelê Tirkiye stînê. Hêza tangan nikare hêza gel bin pê bixe. Hemû cîhanê hêza gel dît û bûn heyranê wê hêzê. Gelê Tirk piştgîrî dan demokrasiya xwe û em hêza xwe ji wan distînîn. Ve demek dirêj e rewşa awarte li Tirkiye hatiye îlankirin. Bûyerên li Tirkiye qewmin nêrînên di derbara 2017 tênê ber çava. Bi taybetî aloziya li Rojhilata Navîn, zordestiya li ser kêmaniya û muxalefeta Tirkiye hêviyên rewşa aram kêm dike. Aram Acar, Dengê Amerîka. 2016 ساڵێکی قورس و سەخت بووە لە تورکیادا بەهۆی ناجێگیری سیاسی و ئاسایشی لە وڵاتەکەدا. لە ئێستاشدا گومانەکان زۆرن سەبارەت بەوەی ساڵی 2017 پەرەسەندنێکی زۆر بەخۆیەوە نەبینێ لە هەردوو ڕووی سیاسی و ئابووریشەوە. شارەزا لەو بڕوایەدان لە 12 مانگی داهاتوودا نرخی لیرەی تورکی زیاتر دادەبەزێت و لەسەر ئاستی سیاسی لە ناوخۆی وڵاتەکەشدا پسپۆڕ هیوایەکی کەم دەبینن بۆ چارەسەرکردنی کێشەکانی ناوخۆ و وەک دەڵێن ساڵی داهاتوو لە تورکیا ساڵێکی پڕ چاوەڕوانی دەبێت. NRT, Kurdistan's number one news channel. هێشتا سێ هەفتی بانە سەرۆکی هەڵبژاردنی ئەمەریکا دۆناڵد ترەمپ سوندا سەرۆکاتیە بخۆ بکەڤە کوشکا سپی ژ نها دەژی دەستنیشانکریین وی ژ بۆ پۆستین حکومەتی بوونە ناڤەڕۆکێ مشتومڕا جڤاتا سیناتۆران دیموکراتان گومان خستیە سەر وانا لێ ژمارە ژ بۆ ڕەتکردنا وان نینە. لەو بڕوایەدام بەرەو ئەوە بچین کە ئەم کابینەیە تاکو ئیستا ببێتە یەکێک لە مەزنترین کابینەکان. لە هەڵبژاردنی ستافی سەرۆکایەتی دۆناڵد ترامپ، بەربژارەکانی لە ژووری کۆمپانیاکان و لەشکر و ڕیزبەندی پارێزەران و فەرمانبەرانی خزمەتگوزاری گشتی و کارداری هەڵبژاردووە. من سەرمایەگوزارم. ڕەنگە هیچ کام لە بەربژارەکانی کە ترامپ دیاری کردوون بە هێندی ڕێکس تێلرسن سەرنجی زۆری نەخرابێتە سەر. پەیوەندیەکانم لەگەڵ ڤلادمێر پوتن بە ئێستاشەوە دەگەرێتەوە بۆ 15 ساڵ لەمەوبەر. ئەو لەوە تێدەگات من سەرمایەگوزارم و پارەی زۆریشم لە وەبەرهێنانە خەرج کردووە. کۆمپانیاکەم پارەیەکی زۆری لە ڕووسیا وەگەڕ خستووە. ئێمە پرسیارێکی زۆر دەکەین، با بزانین وەڵامەکانی بەڕێز تیلێرسۆن چی دەبێت. کریس کونسی دیموکرات کە خزمەت دەکات لە پەیوەندیەکانی دەرەوەی ئەنجومەنی پیران بەربژارکردنی تێلرسن لەبەرچاو دەگرێت. هەردوولای دیموکرات و کۆمارییەکان پرسیار دەربارەی ئەوە دەکەن توانای ڕاگرتنی هاوسەنگی لە نێوان بوونی وەکو دیپلۆماتێک و هەوڵەکانی لە پێناو بەرژەوەندیەکانی ئەمریکادا، هەروەها لە نێوان ئەزموونی لە مێژی بەڕێوەبردنی کۆمپانیەکانی گاز و نەوت. هەندێک لە دانیشتنەکانی گوێگرتن لەو کەسانە ڕەنگە زۆر سەرنجڕاکێش بێت، تاوتوێکردنی پشتڕاستکردنەوەکان هەر نەبێت هەندێکیان زۆر مشتومڕاوی دەبن، ئەمەش بە جۆرێک لە جۆرەکان دەبێتە یەکەم تاقیکردنەوە بۆ ترەمپ و پەیوەندییەکانی لەگەڵ کۆنگرێس. زۆربەی کۆمارییەکانی ئەنجومەنی پیران لە دەوری بەربژارەکانی ترامپ گرد دەبنەوە. تاکو ئێستا من زۆر خۆشحاڵم بە بەربژارەکان، گەشبینم بەوەی کە متمانە بەدەست دەینن. کۆمارییەکان بە رێژەیەکی کەم لە ئەنجومەنی پیراندا زۆرینەن، ئەگەر بە یەکگرتوویی بمێننەوە، دەتوانن پشتیوانی بەربژارەکانی ترامپ بۆ کابینەکەی بکەن. ئەو سیناتۆرانە دەزانن کە ئەوان لە ماوەی چەند ساڵی داهاتوودا دەبێت کار بکەن لەگەڵ سەرۆکدا. یەکێک لە ڕێگا ئاسانەکان بۆ تێکدانی پەیوەندییەکانی نێوان ئەوان و سەرۆکی پارتەکەیان ئەوەیە کە پاڵێوراوەکان ڕووبەڕووی سەختی بکەنەوە لە پرسیار و تاووتوێکردنەکە. لە هەمان کاتدا دیموکراتەکان هەوڵ دەدەن دانیشتنەکەی تاوتوێکردنی پشتڕاستکردنەوەکە بەکار بهێنن بۆ لێکۆڵینەوە و پرسیارکردن لە پاڵێوراوەکان بە هیوای ئەوەی کار بکەنە سەر ڕای گشتی و ژمارەیەکی کەم لە کۆمارییەکان. ئەرکی دەستووری ئەنجومەنی پیران ئامۆژگاری و ڕەزامەندی کردنە لەسەر بەربژارەکان، دیموکراتەکان ئەو ئەرکە دەستوورییەیان زۆر بە جددی وەرگرتووە. یەکێک لە خسڵەتەکانی دیموکراسی ئەمریکایی ئەوەیە کە دەسەڵاتی جێبەجێکردن و دەسەڵاتی یاسایی لە یەکتر جیا کراونەتەوە. دیموکراتەکان لە ئەنجومەنی پیراندا ناتوانن شتێکی وەها بکەن بەبێ ئەوەی دوو یان سێ کۆماریان لەگەڵدا نەبێت. لە ئێستادا دۆناڵد ترامپ پشتیوانی لە بەربژارەکانی خۆی دەکات و تێلەرسن بە پشتیوانی کارێکی بەهێز لە بەرژەوەندیەکانی ئەمریکا لە سەرانسەری جیهاندا لە قەڵەمەدا. لە ساڵی 2016 دا ژمارەیەک لە کەسایەتیە ناودارە جیهانییەکان مردوون، لە دیکتاتۆرێکەوە کە دژایەتی وڵاتەیەکگرتووەکانی ئەمریکای دەکرد تا دەگاتە یەکەمین کەسی گەشتی واڵایی کردووە. لەم ڕاپۆرتەدا باس لەو کەسایەتیە ناودارانە دەکرێ، هەروەهاش چۆنێتی کاردانەوەی خەڵک بەرامبەر مردنەکانیان. هونەرمەندê پاپ دەیڤد بۆوی meha yek di temenê 69 salî de jiyana xwe ji dest da. Ew hat bi bîr anîn li seranserî cîhanê û her wisa li ser esmanan. Astronotê Kenedî Chris Hadfield strana David Bowie got demê ew li esmana bû. Antonin Scalia serokê Dadgeha Bilind yê Amerîka meha du jiyana xwe ji dest da. Scalia di bin rêveberiya Ronald Reagan de sala 1986 ê bû serokê Dadgeha Bilind. Her wisa Sekreterê Giştî yê berê bo Neteweyên Yekbûyî Boutros Boutros Ghali meha du jiyana xwe ji dest da. Ew yekemîn Efrîqî û Ereb bû ku bibe Sekreterê Giştî bo Neteweyên Yekbûyî. Xanima yekê ya berê Nancy Reagan meha sê di temenê 94 salî de xatira xwe ji cîhanê xwest. Xanim Reagan wekû hevjînê xwe ekter bû û her wisa di kampênên dijî madeyên huşbir wekû Just Say No kar dikir. Superstarê pop Prince yê ku pir bi nav û deng bû li cîhanê de meha çar bi karanîna zêde ya dermanê morfîn jiyana xwe ji dest da. Ew temenê wî 57 sal bû û mirina wî bû xemeka giran li seranserî cîhanê. Bokserê navdar Mihemed Elî meha şeş piştî çend salên dirêj yên nexweşiya Parkinsons mir. Elî çalakvanê mafên sivîl bû. Wî navê xwe ji Cassius Clay kire Mihemed Elî demê wî biryar da bibe misilman. Hikûmeta Amerîka Elî kire di zindanê de demê wî qebûl nekir ku şer bike di şerê Amerîka û Vîetnamê de. Rizgarbûyê Holocaust û helgirê xelata Nobel Elie Wiesel meha heft di temenê 87 salî de mir. Ew profîsor bû ku nêzîkî 60 pirtûkên wî hebûn. Ew her wisa alîkar bû di çêkirina mozexaneya Holocaustê li Washington. Serokê berê yê Îsraîlê Şimon Peres di meha heft de bi celtê jiyana xwe ji dest da. Peres, yê Jack Rabin û rêberê Filistînî Yasir Arafat di sala 1994 de xelata Nobel wergirtin bo danûstanên aştiyê di navbera Ereb û Îsraîliyan de ku di encamê de rêkeftina Oslo hate emzakirin. Serokê Kubî Fidel Castro meha 11 jiyana xwe ji dest da. Castro gelek piştevanên xwe hebû wekû rêveberekê komünîst, lê her wisa gelek dijber hebûn ji bo binpêkirina wî ya mafên mirov. John Glenn sînatorê wîlayeta Ohio bû û yekemîn Amerîkî bû ku çû ezmanê. Ew meha 12 di temenê 95 salî de mir. Di roja Christmas de hunermendê navdar George Michael li temenê 53 salî de jiyana xwe ji dest da. Michael ne tenê bi muzîka xwe navdar bû, lê her wisa wî alîkarî bi milyonan da zarokan, nexweşên şerpencê û AIDSê. Û 27 meha 12 aktera navdar Carrie Fisher di temenê 6 salî de xatir ji cîhanê xwest. Fisher bi rola xwe di filmê Star Wars navdar bû. Ew bi celta dilî mir demê di firokekê de bû ku ji London diçû Los Angeles. Rojekê piştî mirina keça wê Carrie Fisher, aktera navdar Debbie Reynolds jiyana xwe ji dest da. Debbie di temenê 84 salî de li nexweşxana Cedar li wîlayeta California mir. Kurê wê Todd Fisher got ku dayika wî dixwest digel keça xwe Carrie be û niha ew digel wê ye. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Bi hêviyên ku 2017 sala xweşî, tenahî û aştiyê be, em xatirê ji we dixwazin û sala we ya nû careke dî pîroz be. Xweda hafîz. ساڵی نوێتان پیرۆزە و تا ڕۆژی سێشەمە و بەرنامەیەکی نوێی کورد کۆنێکشن هەر شاد بن.